No, es que no había visto que estaba grabando. A ver qué estoy. Váyase. Ay. ¡Ay, la sacó! Ay.
Ay, no. Fíjate, yo que lo vacilé, yo lo pasé. No me crees, ¿por qué no me lo pasé? Que tenga pie del león llega. Mira, le tocó el flow. Hola, que camello. Ahora que me mude, lo voy a hacer lo que venga un día por la casa. El ralito, el Wilmecito, todo eso pero lo saqué yo. O sea, no lo saqué, que digamos así, ya el Wilmecito ya estaba ya. Ahí, marica, el Wilmecito después se pegó un cementerio y ahí arriba, todos los días, sí, marica, vamos para allá abajo un día, marica, está metiendo a todos los pelados, yo tenía que estar pendiente a todos los pelados. No está yendo, un embale todavía. Veníamos, entonces el mesito se me perdió. Me vine para acá arriba cuando el mesito en una moto. Hay gato de plato, me dice, chica, ¿quién es mucha la oreja con mesito? Mucha la oreja, me va a reír, me va a pagar. Se lo había muerto. Se lo mandaron para acá para Bogotá con la nueva. Ay, no. Está solo y se va a dormir.
que ya está.
¡Ay, el trofeo, chocha! ¡Ay! ¡Dale, dale, que se puso nervioso! No sé, porque acabo de empezar el segundo tiempo. Entonces, yo creo que por ahí a las 10, 10 y media más o menos. Bueno, y sí, estamos acá en San Pedro, bueno. ¡Ay, no! No. ¡Eso! ¡Eso!
¡Eso! ¡Suyo! ¡No! ¡Vamos! ¡Ay!
¡Ay! ¡Chao! ¡Ay!